ñaime jeýma ko'ápe ñakontinua hag̃ua jajepy'amongetami ko'ã Sodomagua rekovekuére ha Lot avei oikóva ijypyetépe. Ko Génesis 19 desde los versículos 6 al 11 pengo he'i peichaite, Lot osẽ hógagui ha omboty hokẽ osẽnguévo. Ha he'i chupekuéra umi siudadáno de Sodoma y Gomorra upe umi mitãrusu ha karai ijedadakuéra, Anína che yvykuéra pejapo ko mba'e ivaietéva. Areko mokõi che rajy ndoikóiva gueteri kuimba'e ndive. Quiere decir que ne'ĩ ivírhen gueteri hikuái ndorekóiti intimidad con el hombre. Aguerúta peẽme ha pejapo hesekuéra pejaposéva. Eguatamína ko túva mba'eichaitéva opensa la ifamiliakuéra, chupe g̃uarã iñimportanteve la umi visitánte. En la antigüedad ko péicha oñekonsidera la hénte og̃uahẽva ñande róga. Ha ko'ág̃a ha'ekuéra katu he'i chupe, Ndéko mombyrygua hína ko'ápe, ha piko eréta oréve pe rojapo va'erã? Ndéve ho'avaivéta hína chuguikuéragui. Omyaña myaña chupe hikuái ha oitysemo'ã upe okẽ. Umi mokõi kuimba'e umi ángeleskuéra katu oipyso ijyva kotýgui, kotypy guive, omoinge Lótpe ha omboty pe okẽ. Ha umi okápe oĩva omo ha umi okápe oĩvape omohesatũ imitãvévape ha itujavéva peve, ha ndaikatuvéi ojuhu hikuái pe okẽ. La pe ángeleskuéra ndostirái guive ndohupíri rire Lótpe ha omoinge la ikotýpe, umi hénte umía ojukamo'ã Lótpe pe okápe. Ha'ekuéra oĩ desidído ojapóvo pe mba'e vai. Al púnto ke umi anheleskuéra pono ojapo mba'e vai Lot rehe, ha'ekuéra ohejapaite siégo umi hénte umíva ha ndotopái hikuái la okẽ. Ajépango hypy'ũete ko'ã ko situasión. Ha Lot ontende porã ma'erãpa la oipota umi kuimba'e, mba'épa ojerure umi mokõi kuimba'e hikuái. Lot he'i, Ame'ẽta peẽme la umi kuimba'e rendaguépe che rajykuéra, ha'ekuéra nointeresavéima chupekuéra la kuña, chupekuéra la ointeresa la hapicha kuimba'e. Ajépango itristete ko situasión ojehu la Sodómape. Ha péa pe káusa Ñandejára odesidi omohu'ã umi tapicha heko ky'a ha rekove. Nde ha chéngo che angirũ, hi'ãnte arã ñañeha'ã jejapónte ha'eháicha ndéve káda día pe Ñandejára rembipota. Anítei jaheja pe mba'e vai ñanembotyryry, ñañeha'ãnte jaguata Ñandejára yke rehe, ha ha'e oprotehe haguéicha Lótpe, ñandeprotehéta ñandéve ani hag̃ua ja'a pe mba'e vai rape rehe. Ñandejára tanderovasa che angirũ ha tanemokyre'ỹ ejapo hag̃ua hembipota ko ára. Tehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.